Helo, croeso Rhys yma, a heddi ni'n mynd i fod yn tynnu llun dŵdl bach ar Wrexham. Byddwn ni'n tynnu llun pont cysylltau dod draws y canol. Ysgrifennu'r gair Wrexham yn y canol, tynnu llun ystywt, tŷ pawb, cerflun o lôr yng nghanol y dre, saith seren a gewn ni'r cae ras mewn hefyd gobeithio. Felly, ni'n mynd i ddechrau yn y canol fel wedys i. Tua hanner ffordd lawr y dudalen, ni'n mynd i fod yn creu llunet sy'n dod am i lawr ychydig bach. Wedyn, ni'n mynd i fod yn creu cwch i fynd ar draws traffont ddŵr pont cysylltau. Felly ni'n mynd ar draws ffordd na. Gen i blaen y cwch wedyn. Fyna, cyn dod nôl lawr ar ei hun. To. Y cwch, a fel pob beth arall o ran y fideos yma dwi'n creu, croeso i chi i wasgu'r botwm pause yna pryd bynnag yr hoffech chi ar gyfer dal i fyny. Cwpl o ffenestri. Chydig lawr ochr y cwch hefyd. Fel na. Wedyn gewn ni flaen y bont. Peidiwch poeni gormod am yr ochr am nawr. Croeso chi ychwanegu unrhyw fanylion mewn nes mlaen yn amlwg. So mae'r dŵr dyn ni fan hyn, mae'r step bach gyda ni fan hyn a wedyn y lle i gerdded yw'r linell ola na fyna. Nes i roi chydig bach o railings i mewn. Fel na. A wedyn, fel bod ni'n gallu gweld y bont ei hun wedyn, llinell arall, a'r rhain yn dod am i lawr ychydig bach yn bellach wrth ei gilydd, wrth fynd ymlaen. A wedyn mae gyda ni ambell i fwa yn amlwg. Mae'n chydig bach yn fwy wrth fynd ymlaen. Iawn te, ni siŵr fod yn mynd i weld ychydig o ochr bob bwa hefyd, felly gallwn ni fod yn wneud hwnna, jyst i roi siap bach sy'n ymddangos bach yn fwy 3D i ni. Mae dyn ni bach o le nawr ar y gwaelod ac ar y top. Uwch ben y railings ei hun. Gallen ni fod yn rhoi un llinell ffach tenau arall mewn os ydych chi am. Ond wedyn, ni'n mynd i gael lle ar gyfer y gair Wrexham. Felly, does dim eisiau mynd y llwyth o le. Does dim eisiau hwn fod yn linell syth. Felly, ni'n mynd i wneud boxes fan hyn nawr ar gyfer Wrexham. Felly, ni'n dechrau gyda 2 focs, gyda'r ail focs wedi cael ei rannu yn ei hanner i wneud siap yr yma. Felly mae dyn ni w, yr, e, c, a ni wedi cael tua hanner ffordd. Mae'n sam gyda ni'r ôl, felly mae eisiau 2 linell arall fel arno ni. A dylai fod gyda ni ddigon o focsys wedyn ar gyfer y gair Wrexham. Felly ni'n dechrau gyda'r bocs cyntaf. A ni'n mynd i roi 2 linell yn dod am i lawr. A triongl ar y gwaelod yn pwyntio fyny. Mae yr gyda ni'n barod, felly does dim eisiau gwneud dim byd i hwnna. E nesaf. Felly mae'r e yn ddigon hawdd i dod ar draws. Wedyn ni'n mynd i wneud y c, felly ar yr ochr dde, cymryd bocs bach i ffwrdd. A'i liwio fe mewn. Ys. Ni'n mynd i wneud llinell ar y top ar y dde,
Wedyn llinell ar y gwaelod ar y chwith. A, ni'n mynd i gymryd bocs bach i ffwrdd o'r gwaelod yn y canol. A wedyn ni'n mynd i wneud bocs bach sy'n wneud, gan wneud yn siŵr bod ni ddim yn cyffwrdd yr ochrau o gwbl. A wedyn mae fe'r gwrthwyneb i'r w sydd yn ar y dechrau. Felly trwy hyn 2 linell yn dod fyny o'r gwaelod a wedyn y triongl yma fyna. Iawn te. Felly mae gyda ni Wrexham, mae gyda ni draphont ddŵr, mae gyda ni y gamlas ei hun yn mynd ar draws y top. Nesa, ni'n mynd i fod yn creu saith seren. Felly fan hyn, tua hanner yma, ni'n mynd i gael y tŵr gyntaf sydd ar ochr y saith seren. Felly ni'n mynd i fynd am i fyny fel yna, fel bod gyda ni 3 streipen. I'r ochrau fel rhyw fath o gastell. Fel yna. Wedyn ni'n mynd i gael llinell y tenau yn mynd ar draws. Ac eto. Ac eto. Wedyn ni'n mynd i roi'r ffenestri. Felly ni'n rhoi 3 petriol i mewn gyntaf ar y top. A wedyn ni'n mynd i gael y rhai gyda topiau crwm ar y gwaelod. Y to wedyn dod yr ochr yma. Llawn ni am draw. Ac i lawr. Fel yna. Ochr yr adeilad. Wedyn yr arwydd ar gyfer ysgrifennu saith seren. A wedyn y ffenestri y ddau ochr. Fel yna. Byddwch chi'n gallu sgwennu saith seren mewn fyna. Dwi just yn gallu neud gyda y pen trwchus sydd y fi. Saith seren. 2 linell fach arall yn mynd ar draws. A wedyn ar y gwaelod mae gyda ni ffenestri ar drws. Fel yna. Felly mae hwnna wedi mynd ar lle ar yr ochr chwith. Fel bod hwn ddim yn diflannu ddim byd, beth newn ni fan hyn wedyn yw rhoi rhyw fath o gwmwl yn dod am lawr. A jyst i cysur rhain lan wedyn. Newn ni gael nhw'n diflannu mewn i'r cwmwl. Fel yna. Gall y cwmwl gario ymlaen wedyn ar gyfer tocluso gwaelod y bont eto. Mae lle gyda ni fan hyn nawr, wel, mae'n dibynnu faint o le sydd gyda chi ar ôl. Os oes ychydig bach sydd chi, felly bydd y pêl droed, neu felly bathodyn Wrexham yn gallu ffitio'n dda fyna, neu felly Crys Wrexham, sydd chi moyn. Dwi'n mynd i wneud ychydig bach o'r stadiwm. Felly, dwi'n mynd i roi 3 llinell. Bocs bach. A wedyn gewn ni y llif o leiadau yn dod o draws fel yna. Cwpl o zigzags. Wedyn, fe gewn ni un stand ar yr ochr chwith. Fel yna. Wedyn gewn ni stand arall yn dod o'r ochr dde. Fel yna. A wedyn y stand pella cwbl o linellau fel yna mynd ar draws. A wedyn mae eisiau torf yno ni.
Yn amlwg, ni ddim yn mynd i dynnu llun pob person. Felly mae chydig o ddotiau bach yn gweithio yn iawn. Os ych chi'n lliwio, felly jyst cwpl o liwiau amryliw mewn fyna byddai'n gweithio orau gyda digon o goch yn amlwg yn ein crysau y chwarae o Wrexham. Felly ni ffitio rhyw hael bach mewn fan hyn os ydyn ni moyn, jyst i lenwi unrhyw wagle sydd gyda ni. Felly mae hwn dechrau llanw'n eitha da dyn ni nawr. Nesa, ni adio chydig bach o'r loader mewn fyna felly. Cofiwch mae'ch llun chi yw felly mae croeso chi'n neud fe bynnag byddwch chi'n dymuno rili. Mae gyda ni nawr y gamlas, mae gyda ni saith seren, mae gyda ni yr cae ras. Jyst ychwanegu pyr drai bach yn yr awyr fyna. Nesa, ni'n mynd i wneud y stiwt. Mae hwn bach yn fwy manwl falle. Ni'n mynd i ddechrau gyda 2 dŵr mwyn o lai yma. Yr un taldra, neu tu ar un taldra. Y 2 ochr fel yna. Dop bach fel yna iddyn nhw. Cysylltu ar draws. Streipen arall. 2 streipen wedyn yn y canol fel yna. Railings. Ar un top, a'r un peth ar gyfer yr un top o'r 2 arall. Wedyn mae gyda ni gwbl o bileri yn dod ymlawr. A wedyn yn y canol mae gyda ni drws. Iawn. Nesa, mae gyda ni'n ffenestri ni. 2 betrial wedyn 1 roedd o hanner cylch bach yn y canol. Fel yna. Wedyn, ni'n mynd i wneud petriol yr ochr yma a'r un peth yr ochr arall. Yr un peth wedyn, gyda ni 2 streipen bach yn dod o dan petriol yna, a wedyn gyda ni yr un math o beth ar y gwaelod. Mae eisiau ni ffitio ffenest mewn fyna, a ffenest mewn fyna. A wedyn gewn ni ffenest hanner, crwmden ar y top. Fel yna. Mae tŵr canol y stiwt yn amlwg yn cynnwys y cloc. Felly, ni'n mynd i gael sgwaren bach ar y top. Y cylch ar gyfer y cloc. A dyna ni. Felly dyna'r stiwt. Mae gyda ni nesa tŷ pawb. Mae tŷ pawb yn o ran tŵr. Mae gyda ni fel yr effaith castell yma eto. Felly ni'n mynd i ddechrau bant trwy flan weddol o uchel. A wedyn y 2 ochr, 2 linell sy'n chydig bach yn bellach i lawr. Ni'n mynd i fynd ymlaen. A wedyn dod am lawr eto. Fel yna. Ni'n mynd i gael y ffenest yma ar y 2 ochr. Ni'n mynd i gael un arall fyna. A wedyn a hanner yn ddi ac yn y blaen, a hanner arall yn fwy golau yn amlwg. A mae gyda ni y llythrennau tŷ pawb ar ochr yr adeilad. So felly, nawn ni trio cael hwnna fyna. A wedyn yn ola, ni'n mynd i ffitio'r cerflun yma o'r glor i mewn. Felly, i wneud hwnna, ni'n mynd i ddechrau gyda y pen. A gewn ni'r helmet i mewn.
i golera. A wedyn mae'r breichiau yn dal arno i'r postyn metal yma. Felly ni'n mynd i gael y postyn metal sy'n cyrlio chydig bach fel yna. Y fraich arall yn diflannu tu ôl, yn dod mas o'r ochr arall. Wedyn y pen ôl a'r coesau yn mynd am draw ffordd yna. I lenwi'r top, gawn ni wneud yr un math o beth, felly gawn ni ychydig bach o gymwlau. Felly yn cuddio yn y cefndir. Fel yna. A dyna ni wedi gwneud llun Wrecsam a ni wedi cynnwys cwpl o'r pethau sydd i weld o gwmpas yr ardal a'r dre ei hun. Felly gobeithio bod chi wedi mwynhau dilyn y fideo. Mae croeso i chi rannu eich creadigaethau chi a'ch campweithiau chi ar y cyfryngau cymdeithasol. Ac yn amlwg lliwiwch nhw a mwynhewch. Pob lwc i chi.